no siin on praegu me kasutame. Annika, need on oma kukeseened, kuidas? Ja kohalikud meil need, kus ma ütlen? Kukeseened? Kukeseened, jah. Me oleme siin köögis praegu, eks ju, ja sina teed kukeseene kastet ja kartulikene keeb ja kõik siin on asjakesed. Aga kus me oleme üldse? Kus köögis me oleme? Me oleme Saarsilla talu köögis. Talu kohviku köögis. Nii, et siin on kohvik? Kohvik. See ei ole niisama talu? Ei ole. Kas see ongi suvekohvik siis? Jah, ainult suveti on meil. 3 kuud on meil siis nagu 4 niimoodi on lahti. Mis see teie kohviku teistsuguseks teeb, kui kõik teised kohvikud igal pool? No siin on praegu, me kasutame seda kohalikku toorainet, kõik oma ümbruskonna siis selle Rõuge inimeste ja siit lähiümbruskonna siis toormateriaali ja muidugi seda looduslähedast ja seda oma ise tehtud asju, et mis vähegi saab, et kõik kodused toidud. Väga hea. Kuidas me saame nüüd edasi teha seda? Nii, teeme suure kastme peale. Anneli, nüüd me teeme salati. Mis salati? Kitsejuustusalati, rohelise salati põhjal. Väga hea. Ja kohaliskust juustust. Mis mina teha saan? Nii, ma annaksin sulle siis kurki hakkida. Siin all on? Siin all on tanguvorstid. Tanguvorstid. Poest ostsid? Ei, need on meil oma valmistatud. Sa ise tegid, ütle kohe. Terve eelne päev valmistasin. Valmis? Jah, lähme minna. Viime Mirjamile. Ootame. Mirjam, tegime Annikaga sulle süüa. Me maitsesime ka toitu. Meile endale maitses. Kas sul ka mulle maitseb? Arvad? Jaa. Kuidas see oli, et kes see ütles ennem, et teeme selle koha, et Annika või Mirjam? Ütleme, see maja asukoht nagu tingis selle, et selline tänava ääres, tegelikult ju asula keskel, sellises tõmbekohas või kuidas neid öeldakse, eks ole. Ja sissetulekut oli vaja. Ja saigi see kohvik tehtud aasta 1998. Eks ta vaikselt läks käima, no mis seal salata, aga endal ka õieti ei kogemusi ega oskusi ei olnud. Et kui tavaliselt on ju niimoodi, et inimesed käivad koolis, ütleme, õpid seal kokakoolis, siis lähed kuskile tööle ja siis avad oma äri või oma selle ettevõtte, siis tegelikult mina tegin risti vastupidi. Et kõigepealt ma avasin oma kohviku, siis ma vaatasin, ei pagan, need asjad ei lähe, läksin kooli ja siis läksin ka tööle ühte päris, ütleme, ühte suuremasse toitlustusasutusse siin Võrus. Ja kõrvalt pidasin siis suvel vaikselt ikkagi seda kohvikut ka. Vahepealt oli 2 aastat kinni, aga ütleme, siis tuli üsna suur surve vallavalitsuse poolt esiteks, et mis jama see on, et Rõuge selline suur suvine tõmbekoht, mitte ühtegi toitlustusasutust ei ole, kuulge jätke jama, seda oli isegi vallavalitsusele mitu korda öeldud. Ja endal ka tekkis jälle selline huvi, et teeme siis ikka uuesti lahti, et see põhjus kasvas suuremaks lihtsalt, miks ta kinni pandi vahepeal, et tegemist oli lihtsalt sellise ühe väikse lapsega, kes vahepeal sündis, aga tema ju kasvab iga päevaga suuremaks.
ja saigi uuesti lahti tehtud. Ja vahepeal olin Annika ka tuttavaks saanud. Annikal on ka hästi palju häid ideid ja üksi tegelikult sellist asja ei teegi. Siin on vaja sellist mõnusat meeskonda, kes suga koos töötab ja tegelikult ei tee ka palgatööjõuga. Et ikkagi ainult oma meeskond, kellega sa ühtemoodi mõtled, kellega sul on ühised eesmärgid ja vot siis sa saad sellist kohta pidada. Hei, üks klaas veini, neiu. See on taluvein. Võrumaa taluvein, Saarsilla talu. Te ehmatate mind, issand. See on puhas marjavein. Maitske. Maitsen. Ma joon teie terviseks ära. Palun. Aitäh. Ma panen selle teile kaasa. Kui kena teist, härra, ma tänan.